Helo na. Yn gynharach eleni, gwnaethom edrych yn fanylach ar gymorth iechyd meddwl i bobl ifanc, fel chi, yng Nghymru. Rydym wedi clywed gennych ac wedi canfod nad oedd hanner ohonoch chi yn gwybod ble i fynd i gael cymorth. Ac i lawer, pan oedd angen help, doedd hynny ddim ar gael bob amser. Rydym wedi gweld bod gweithwyr proffesiynol yn gweithio'n galed i'ch cefnogi chi, gyda syniadau newydd fel cymorth ar-lein a throiapiau, a lleoliadau fel hybiau argyfwng a chaffis ieuenctid, sy'n helpu roi dewis i chi ble i gael cymorth pan fydd ei angen arnoch fwyaf. Rydym am wneud yn siŵr bod pob person ifanc yn cael y cymorth cywir ar yr adeg gywir. Rydym am i chi a rai sy'n agos atoch gael gwell profiad wrth ddefnyddio gwasanaethau fel CAMS, gydag amseroedd aros byrach a chliriach. Rydym hefyd yn annog sefydliadau i weithio gyda'i gilydd, yn enwedig ar gyfer pobl niwro-wahanol a phobl ifanc sydd â phrofiad o fod mewn gofal. A chofiwch, does dim rhaid i chi fynd drwy hyn ar eich pen eich hun. Siaradwch â rhywun rydych yn ymddiried ynddo pan bydd pethau'n mynd yn anodd. Rydych chi'n gwneud yn iawn.